Kedam tang jang mi poni phai ke thomarni arni kang sampor phai trogra achitim appor malom Central Reserve Forest keparlo Daldali ahavar alom Ingnam Raikom saikhi atum joy pen birta long pen ke ton ke langasai dengsi ihum tata mobile truck along ke plaktang kanghu athengpi kar thang theklong si sai hemalong an wandet lo birta ke long dona tengke kedam tang penangana ni pen sitame athengpi kanghu chimit me pin polam the arjulong si Ingnam Raikom saikhi atum joy pen birta ritarli bomlo Lapusona porahut kedam tang jangmi poni phai ke thomarni arni tilia por phai trokra achitim apor malom birtalong si Raikom saikhi do anatum chilang pen ki ton kilang asai deng ponlo bangso opor un ho Daldali ahavar Ingnam Raikom ke pasang kop tata mobile truck registration number NL07A7420 long hon thepen langtar lipsi ke plaktang kanghu athengpi long ponlo Bonta athengpi kanghu vekatum Ingnam Raikom saikhi atum kiritarli bom pua birta ke longlok pena jok sai ke mi chu en pen adimalong pen kat ing hujuilo lason si ke nepon long kanghu athengpi kadu kawi ke bing koi thongkep andoji la pen hi thialong ador suri plikep andoji pusi range officer babul rongpi pen pherang ke tuma phad nang pachini dun as per reliable sources pendi nidum staff matipung na petroleum damlo ban athengpi ben ihum data mobile ubang bom lo lason hot staff dum khang dum lo adabor mang memen khiri la dorja ben ka degree lo ta gari ba wan idelo office amna gari pe athengpi ben tum la forest around Benilton sisi dalo lapen lapuson jong si karbiang long ang Ingnam ajo ke doa athengpi ke pawira sai klem bom pulote moke mang jilangani kaddo kawe solang dwara datum tami thedunga kisung kachitong nang dokok ta thek pusi thengpi kanghu vera bang phuatuma phan pherang ke thengno longpen than pachini ponthu so teng se la trend over pulote Ingnam ke kom galilo kibir po asi anutun awareness isi bange ilitum cipinai public kine ponlong athengpi la pen attract sitami arona tengpen Ingnam Raikom saikhi atum pen chepari deng ponlo news report Karbiang Long Live